Pamiarsa, pasisi Kuta mawali cemer sangkaning luu kiriman ring tengahing pangrauh musim angin barat. Pikobet inucap taler dados pakibeh ageng majeng destinasi wisata unggulan ring Bali. Asisten Manajer Badan Pengelola DTW Pantai Kuta, I Nyoman Arya Arimbawa, ngicén apresiasi ring sajeroning rasa urati samian baga sané sampun tedun mareresik ring pasisiné, ngawit saking TNI miwah Polri, instansi sané mapaiketan, kantos pelajar sané sareng mabersih ring tanggal 3 Fébruari nilintang. Manutane, pikobet luu kiriman tambis kapanggih nyabran warsa. Luu ketahnyané sampun nyemberin pasisi ngawit Oktober kantos Maret, anutin pangrauh sasih Saba miwah agengnyané ombak ring pasisi Kuta. Yadiastun mersihang pasisi sampun raja kamargiang sareng TNI miwah para pedagang ring pasisi, nanging kahanan bersihnyané digelis pisan cemer, sangkaning ombak ageng miwah pangrauh angin barat. Saya sangat berterima kasih atas perhatian dari aparat TNI dan Polri, dan juga tadi ada undangan dari kepala sekolah dan instansi pemerintah lainnya yang ikut perhatian terhadap pembersihan Pantai Kuta dengan adanya musim angin barat yang membawa sampah kiriman yang terdampar di Pantai Kuta. Biasanya sampai berapa bulan sih sampah kiriman angin barat ini ke Pantai Kuta nih? Dari tahun-tahun sebelumnya biasanya dimulai dari bulan Oktober sampai bulan Maret, tergantung dari curah hujan dan gelombang pasang yang ada di Pantai Kuta. Di setiap harinya pun kita juga selalu melakukan pembersihan bersama TNI dan petugas kebersihan dan dari pedagang pantai juga ikut terlibat. Namun ketika di pagi hari sudah bersih, di sore hari gelombang pasang datang, itu membawa sampah karena angin barat yang cukup keras. Ring sajeroning utsaha penampénnyané, luu kiriman kapupulang ring kalih genah, inggih punika ring wewidangan setra Désa Adat Kuta miwah wates Legian tur Kuta. Selanturnyané, anutin galah, pacang mangkut olih Pemerintah Kabupaten Badung nglintangin Dinas Lingkungan Hidup dan Kebersihan, ring mabersih antuk sinarengan, sida mupulang 28 truk arahina, wilangan inucap nyihnayang agengnyané pakibeh ring sajeroning ngemit kebersihan pasisi Kuta. Pangrauh musim angin barat sané kantun nglintang, ngawinang pikobet luu kiriman durung puput, muatang prakanti sané nglantur pentaraning pemerintah, aparat, miwah krama, mangda pasisi Kuta sida setata bersih, sapisanan ngemit citra pariwisata Bali. Indrawan miwah Dek Putra, Bali TV.